Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. All right. Mwaona mayawa. Amenewa dzina lao ndi Colleen Zamba. She is the current Secretary of State. Position ijana ya nsaka kwa president. Position hii yapangidwa hold ndi anthu akulu including former Vice President Justin Malewes. Pano ili wow. Komano, why do I bring her here? Chimene ndo wabweresera maya amenewa abapani jana. Mayawa ndamene ali ngati central point ya umbava wonse umene kuchitika ku State House. Mayawa kuba kwambiri. You know, amene akubera amphawi kuti dziko lija lisauke mu Amcp mu mbava yayikulu ndi iye. Chimwendo banda anthu ena osewa kasiyeni achina mumba ana amenewa. Mumba wachokera kutiko tangu asiyana koma tapanga ni focus pa maya amene. Aina chimwendo banda mumba ndi gulawo loseli china Eisenhower nkaka ndani kankulu koseka chatakatayere. Focus on this one. Alini mamuna wa ku Zimbabwe. Nde imakanga di axis of evil. Okay. Ma contracts ose amene akuchitika ku Malawi amayamba kaya kulandira chikwa mandimai. Ma projects ose amisewu imene akuonetsa Amcp panopa inali ya DPP imenecho. Angopanga fulfill zinthu zimene DPP anapanga kale layout as a foundation. Palibe chimene Amcp yapanga choti they have coined the phrase themselves, they have created it themselves. China chili chose chimene apanga Amcp is a fulfillment ya DPP. They had laid out a platform. Ma projects anali pompo DPP jana kauti sina luze anakapanga finalize ma projects amene acha anthu awama alilitsa. But ma contracts amene akumabwerawa ngati yakaelekera Lotus contract imene tikukamba panopa, which is a hot issue ya yellow cake uranium. Anapanga facilitate contract ija analemera kwambiri ndi maya amenewa. Taganiza ni Malawi inatenga 15% out of 85%. Drama anagawana mayu ndi gulu lake ndi president. Manifesta Malawi. Now, ngati ifeyo tili dziko lofuna accountability. Mayo ofunika kuyamba kumanga nduyu. Tieni tiyambe kuwamanga anthuwa. Tieni tisiye zoti akachoka mboma basi no ayambe tizaona kuyenda muyamba kupanga create anga yoopsa anthu azipeza kuti akungophedwa m'misewu. Sitingamakhale ndi munthu amene mavuto amene akumana ndi Malawi pakali panopa akuchokera ma decisions amene akupangidwa ku Mtunda ku State House. Gulake ndi limeneli azimayi ake ndawo azimayi upanda chikondi alibe patriotism, school yomveka bwino kuti school yima kuphunzitsa wewe kukhala enlightened kuti uzikhala a patriot to the point kuti you love your own country, kuti ma development amene akubwera azipanga help anthu akumamidzi kuti anthu akumamidzi azitaso kupanga uplift moyo wawo. Ndikumafanana ndi iweyo at least aliyesa zikandi access to opportunities in drama chani azimayi awo asamafuna zimene. Ine akamanena kuti mfiti yakazi ndi option. I look at ndi mayangana mauje ma characteristics anthu kuti kodi chimampangisa zimayi wokuti ali ndi ana akewo yewo wakula ndikuti ana akewo akubwera mbuyo koma sakugani ali ndi position yamphamvu koma sakuganiza kuti ana awawa foundation imene ngati siwasira anako ndrama asire a system yoti its function kuti anaja zapeze ma opportunities. Koma ndesipena kuchita anthuwa akumaba ndrama za umoja ndikumapanga accumulate wealth for their children. What about amphawi nanga? Akuwasira wealth amphawi ndi ndani?
akwasira inheritance amphawi ndi ndani, because inheritance imene umamusira munthu osauka ndi a good functional system, a functional judiciary, a functional legislative, a functional presidential system. Ngati zimene zili flawed, zonse zikukanika, ngati nyusi munapange fix loopholes amene wawo, ndekuti you are honest, mukupitirizabe kupanga aggravate situation. Point yokuti anthu osauka ku Malawi alibe pogwira. Now chimene timapangira ife ma videos ngarawawa sikuti kumakhala kuti tikumuda munthuyo, koma ife timafuna tipange ma videos ngarawawa ndi cholinga kuti tipange enlighten anthu muziti mukamaona muzidziwa zoti vuto lanuli likuchokera kutiko kwa anthu ngarawa. Mayi uyu akuba kwambiri. She has amassed so much money and wealth through ukubera nenu ya Malawi. Ndalama zolundizana oti mdati mupite ku nyumba kwake mutakuilanda nyumba ija ni Malawi mutakhala kuti ndino anthu okwiya, because sizake za salary yake singampase the lavish lifestyle imene amakhala mayi amene. Never. Not in a developed world, not in a country where rules matter. There's a rule of law. Ulibe kuti angamuonelele nsima imene akubera. Nene ndingofuna ndikuze tisanafike kuma elections mudziwe kuti mayi uyu ndamene waononga dziko lathu lija. Mayi uyu ndamene akuba kwambiri number 1. Zokupyesa mtima kumadziwa kuti azimayi tikapasa ma position amphamvu ifeyo timayembekezera kuti azimayi amakhala ndi maternal instinct yokuti ineyo ndithandize kuti nditukule azimayi azanga kumamidzi, nditukule azimayi azanga kuma rural areas, kumtandire kuma slums, kuti azimayi achapeze ma opportunities apanga uplift azimayi because azimayi ndamene apanga build families. Azimuna fiti mangobwera ndikupanga support the family and lead the family. If you don't make a house, or azimayi they build the family. Imagine, how are we going to facilitate change and progress for a country that the women, but West Africa, when there's blood on the streets, women call for war. Nthawi imene azimayi anzeru amanena kuti azibambo nonse bwerani kuno tikufuna mumenye nkhondo, fix it. Nthawi imene chayi azimayi amatiuza ifeyo kuti you can now go to war. Zinthu zafika povuta. Now, do you think these women can call for war? No, they can't. They can't call for war. They are corrupt. The reason they are corrupt is because we have a very corrupt system in Malawi. Even the women are partaking in it. It's very sorry. It's unfortunate. It's obvious I saw Nwambiri. Colin Zamba, once you guys get out of government, we will come for you. And your husband. Tizamulanda so my opportunities I go say my businesses like we will chase him all the way to Zimbabwe. We'll find him. This is our Malawi. We are coming. Tikuyamikeni kumanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera kumanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.